Atek ado rokok tu. Yo, den itu lah, ndak ado lah. Den ka pai ladang ko, bali rokok sabatang, baduduak siko lai. Itu ladang, ah. Yo. Ayo, geser lah, lah panek lah. Panek ah, duduak lah. Ari buek siko kah? Ko ati caliak iko deh tadi. Apo nan dicaliak iko kah? Nan dibuek tu apo? Ang ladang ditu nyo. Japuik se rumpuik ko jo tangan ado lah. Iyo, pado mano-mano mak siko. Gerak lai cabuik tu ah. Ado nan narik, nak ang ladang. Tagak lah lai. Iyolah, tagak lah. Iyolah. Sidih lo rumpuik lo pado awak lai ah. Ko nan ka dicabuik ka, tinggi-tinggi ko. Ah, cabuik lai. Itulah ah, tak apo-apo godok kamari dak. Karih lu ah, ha. Payah lah lai. Ha. Alah, iko dah nang apo ka. Iko maleh dah lah. Nak ka mati dah, Bal.